korbhina kanè'matan dhunnya sè èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan. Sehat. Kaulâ bân ajunan mon pon èparèngè sehat bân Allah, jangan terlalu banyak mengeluh. Pasadar sè èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan korbhina ghânèka, ampon. Sepeda motor, mobil, lèng-ghellâng, kalambhi, arowa budhu'en kakabbhi. Korbhina napa? Sehat. Mon pas ècabut korbhina nè'mat sè anyama sehat panèka, ma' Ji Samsu roko'na sampèyan, bâu bâlâng. Salasun la tudriku bi salas. Bâdâ tello' parkara ta' bisa èkaollè lèbât tatello'. Ada tiga hal yang tidak mungkin diperoleh dari tiga hal itu. Nomer sèttong, al-ghina bil muna. Soghi ta' bisa èkaollè kalabân cara ngalamon. Tidak, bhândhâ ghi' ta' andi', toko ta' mokka', kèng soghiyâ pon ta' nèng pellang ngaton bâdâ è adâ'na matana. Planning boleh, merencanakan harus. Jangan sampai rencanamu itu menghilangkan keberadaan Tuhan dalam prosesnya. Jangan menghilangkan Tuhan dalam prosesmu. Pènter katon ollèna ajhâr, sehat katon ollèna olahraga, sukses kèng karana bisnis, soghi kèng karana lako, naik pangkat kèng karana kinerja dan profesionalisme. Dhâddhi lakona Pangèran nèka napa? Hadirkan Allah dalam setiap ruang gerak kita. Tadâ' amalan sè lebbi mandhi èbhândhing bân solat ka masjid, tidak. Mon Allah lok-ologhân ka manossa lèma kalè saarè samalem, ngèdhing kèng ta' nyaot. Apa yang menghalangi kita untuk tidak sholat subuh ke masjid? Apa? Ngoca'a lesso bân lako, la samalem tèdung. Ngoca'a sibuk bân lako, alako napa jhâ' bhârâng bu-sobbu? Yang menghalangi kita untuk tidak hadir ke masjid apa? Diri kita sendiri. Orèng asolat neng è masjid beda kelas bân orèng sè asolat neng è compo'. Kumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sè palèng bânnya' malalai ka manossa, po'-nompo' dhunnya mon èpaghâmpang. Bânnè alako, pèra' èpapolong, kèng ta' ètemmo jhâ' èghâbâyâ apa. Bâdâ orèng mènta bhântowan, ta' abhântowa. Dhâddhi ghâbâyâ apa dhunnya rèya? Bâdâ masjid mènta sombhângan, ta' nyombhâng. Dhâddhi pèra' èpapolong ngènè, èpapolong, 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 alako malarat, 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 matè, Pa'. Ma' bâdâ orèng Islam todus entar ka masjid. Koduna orèng Islam panèka sè todus, abâ' ngèdhing adzan, pagghun ko'-roko'an ta' ka masjid, arowa koduna sè todus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sadhâjâ ca-kanca sajadah fajar, pengurus takmir Masjid As-Sirat, Masjid Jami As-Sirat, lerres gitu. Sadhâjâ tan-tarètan kaum muslimin, muslimat, jamaah salat sobbhu, sadhâjâna abdhina bângèt amoljâ'aghi. Ongghuna sobbhu bânnè tadâ' gangguwân, bânnè gangguwân. Maksoddhâ sobbhu nèka lakar andi' kawâjibhân nomer sèttong molang Qur'an bân kètab neng è compo'. Tapè Pak Ji Sugiyatno maksa. Sè la èberri' satengnga taon sakalèyan aobâ ka 2 bulân, sakalèyan. Malar mandhâr sehatta, malar mandhâr sehatta. Kèng dhân kaulâ yakin sè masehat ka dhân kaulâ sala sèttongnga, du'ana para jamaah nèka tamaso' Pak Ji Sugiyatno. Èli-bâli sè ta' langkong maènga' ka'dinto, ya. Cè' rèng WA-na jhâ' ta' èhapus, ghellâ' nelpon polè. Mobil bisa maso' ka dâlem, ongghuna mè' tako' kaloppaè, bânnè urusan mobil. Jhâ' nowa èdina neng PT Garam mobil. Mon nyo'on sapora, ana' mon abâ'na ta' lesso, setiap capek, setiap Rassa lesso setiap pengorbanan kita, mon kèng niat karena èkaghâbâyâ nyarè ridhâna Allah, semuanya akan terbayar lunas. Tadi malam, can kaulâ, iya, tadi malam sempat berbincang-bincang bân Kè Musleh Adnan. Can kaulâ dâpa' ka compo' jam 1. Nèka harusnya jam 6, can kaulâ bâdâ jadwal hari ini. Nah, nèka. Bân ta' nompa'a sajâdâna Aladin. Oke. Jhâ' sakèng nompa' sajâdâna Aladin ghuru kan ghâmpang. Nèka padâ nompa' mobil sè asokompa'. Oke. Mandhâr-mandhâr nomer sèttong èparèng nasèhat bân Ghustè Allah. Sayyidu na'imid dunya as-sihhah. Korbhina kanè'matan dhunnya sehat. Bapak Ibu, kaulâ bân ajunan mon pon èparèngè sehat bân Allah, jangan terlalu banyak mengeluh. Pasadar sè èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan korbhina ghânèka ampon. Kaulâ bân ajunan mon pon èparèngè sehat bân Ghustè Allah, ibu-ibu ta' osa lè-tolèyan polana lengngenna tarètan lebbi bânnya' leng-ghelleng èbhândhing bân lengngenna sampèyan. Dhâddhi, bapa'-bapa' mon pon èparèngè sehat, ta' osa alèrèk polana mobil bân sepeda motor tatangghâ nèka lebbi bhâghus. Sepeda motor, mobil, leng-ghelleng, kalambhi, arowa budhu'en kakabbhi. Korbhina napa? Sehat. Mon pon èparèngè sehat bân Ghustè Allah, maka berarti korbhina kanè'matan dhunnya sè èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan. Jangan terlalu mengeluh. Sanaosa memang pastè bâdâ masalah. Artèna mon pon èpasehat, jhâ' nyèng-manyèng. Makè andi' Haji Samsu bân Surya, mon ta' sehat, bâu bâlâng. Bâu bâlâng. Aroko' nèka kobâsa, adhâ'âr nèka nè'mat, manabi sehat. Mon pas ècabut korbhina nè'mat sè anyama sehat panèka, ma' Ji Samsu roko'na sampèyan, bâu bâlâng. Tapè mon pon sehat, makè ta' ètemmo merek ghârowa roko'an ghi. La pèra' bâddhâ plastik rowa roko'an. Normal pagghun. Anapa sabâb? Karna korbhina èparèngaghi bân Allah. Sè anyama sehat panèka. Saya sering bercerita di mana-mana. Kanca dhân kaulâ panèka aghâbây compo'. Waduh, besarnya luar biasa. Tèngghi compo'na panèka. Tapè molaè aghâbây compo'na sampè' lastarè, ta' toman ongghâ ka attas. Anapa polana? Nyo'on sapora. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sokona karè salajâ. Iyâ. Kaulâ onèng sèttong mobil nèka arghâna 1,2 miliar. Sèttong. Bânnè pèra' sèttong mobil. Satu harga mobilnya 1,2 miliar. Tapè molaè andi' ta' toman nyetir. Anapa? Ta' cokop sarat. Sarat ta' cokop, soko karè salajâ. Orèng panèka mon pon sehat, makè ta' andi'â roko', ghâmpangan, kan karè ngampong dhâggi' mon kèng bâdâ. Ghâmpang. Mèlana Bapa' Ibu sè abdhina amolja'aghi, pacè' moddhâna ka parasa'anna kaulâ bân ajunan. Mon pon Allah aparèng sehat ka kaulâ bân ajunan, korbhina ghânèka nè'mat sè palèng top sè èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan. Karna sehat panèka, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sehat panèka hak prerogatif Allah. Sehat panèka katantowanna Allah. Mèlana bâdâ maqalah ka'dinto dinisbatkan dâ' ka Sayyidina Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Bâdâ dhâbu sanèka, "Tsalatsun la tudriku bi tsalats." Bâdâ tello' parkara ta' bisa èkaollè lèbât tatello'. Ada tiga hal yang tidak mungkin diperoleh dari tiga hal itu. Nomer sèttong, al-ghina bil muna. Soghi ta' bisa èkaollè kalabân cara ngalamun. Tidak bisa. Ndak bisa. Soghi ta' bisa èkaollè lèbât cara ngalamun bân nyar-ngalanyar. Ndak bisa. Èkarèna pèra' jhâ' sakèng engko' andi' modal 50 juta. Pas mokka' toko, iyâ palèng apessa hasèlla 50.000 saarè. Mon sabulân kan 1,5 juta kèya. Arèya mon apes, mon dâpa' 100.000 hasèlla kan 3 juta kèya sabulân. Mon bhândhâna 50 juta, mon bhândhâna 100, kan 6 juta kèya sabulân nèka. Nèka, bhândhâ ghi' ta' andi', toko ta' mokka', kèng soghiyâ pon ta' nèng pellang ngaton bâdâ è adâ'na matana. Nèka nyar-ngalanyar. Planning boleh, merencanakan harus. Menggunakan teknik pemasaran yang baik, manajemen pengelolaan keuangan. Baik, harus itu. Karena memang usahana kaulâ bân ajunan. Tapi yang diinginkan oleh Sayyidina Abi Bakrin adalah, yang diinginkan Abu Bakar adalah, jangan sampai planningmu, jhâ' sampè' rencanamu itu menghilangkan keberadaan Tuhan dalam prosesnya. Makè bâ'na sudah merencanakannya dengan baik, makè bâ'na sudah betul-betul menatanya dengan baik, jhâ' kaloppaè. Jangan menghilangkan Tuhan dalam prosesmu. Ini yang hampir kita, coba, ajunan coba. Jhân kaulâ kaloppaè kanyamana. Di India itu, di India apa di mana ya? Bâdâ orèng itu meninggal, yang hadir itu jutaan orang yang hadir. Itu karena gara-gara dia bukan siapa-siapa. Dia itu pengusaha. Awalnya empat orang, usaha ayam mungkin, mon ta' kalèro jhân kaulâ ayam. Itu ada di YouTube, Pak. Ma' lè dhâddhi inspirasi ka kaulâ bân ajunan. Ada empat orang itu. Ah, Mesir, Mesir ya, Mesir ya. Itu ada empat orang, kemudian apa segala macam, nyarè orèng untuk berkolaborasi, mapolong bhândhâ. Ada sembilan orang. Satu orangnya diisi dengan Tuhan. Ya, majulah, kita sembilan orang. Ghâmpang carèta nèka. Mon lopot dâri carèta sè sanyatana, saya ambil hikmahnya saja. Sembilan orang. Ayo, orèng 10 rèya mapolong bhândhâ kakabbhi. Mapolong bhândhâ kakabbhi, ghâmpang, ah. 10 orang itu, sè èkamaksod, sembilan orèng èssèna manossa, sèttong èssèna Pangèran. Sèttong èssèna Pangèran. Dhâddhi, mon hasèl 100.000, maka 10.000-an, 10.000-an, 90 èpencar ka orèng kasanga, 10.000-na ha'na Pangèran. 10 persennya andi'in Pangèran. Terus berlanjut, ma' jhân dhâddhi, akhirnya 20 persen andi'in Allah. Dari setiap hasil, dari setiap keuntungannya, terus berlanjut, dhâddhi 30 persen. Sampai pada akhirnya lebih banyak bagian untuk Allah dibanding untuk bagian dirinya. Sampai maddhek roma sakè', sampai menyekolahkan gratis, sampai segala macam. Coba lihat di YouTube. Cerita, kaulâ sekedar ingat cerita panèka. Kaulâ bân sampèyan samangkèn kadhâng tadâ' Pangèran è dhâlem kaodi'na kaulâ bân sampèyan. Pènter katon ollèna ajhâr, sehat katon ollèna olahraga, sukses kèng karana bisnis, soghi kèng karana lako, naik pangkat kèng karana kinerja dan profesionalisme. Dhâddhi lakona Pangèran nèka napa? Ma' katon pon para' pensiunna Pangèran nè, coba kaulâ bân sampèyan. Ini yang terpenting dalam hidup kita, Pak. Jadi nomor sèttong, al-ghina bil muna. Soghi tidak bisa diperoleh lèbât cara mon ngalamon pèra' èkarèna. Karènaan, karèna. Kèng jhâ' sampè' kita merasa bahwa karèna'anna kaulâ bân sampèyan panèka bhâkal ngator takdir bân katon lepas dâri kontrolla Pangèran. Tidak. Tidak. Hadirkan Allah dalam setiap ruang gerak kita. Sèttong, al-ghina bil muna. Sè nomor dua, asy-syabab bil khidab. Ngodâ tidak bisa diperoleh kalabân cara obu' èsemmir. Ndak bisa, Pak. Mon jhât 70, makè èsemmè ra, ta' kèra nyandher ka 45 omor nèka. Pagghun 70. Ta' bisa. Anak muda, anak muda yang masih energik, manfaatkan masa mudamu. Karena bila seppo, ruang geraknya sempit. Palèng ka masjid pèra'. Ta' bisa, jhâ' rèng bânnè ta' terro ajeng-ghujeng, kèng ta' kellar sè ajeng-ghujeng pon. Mon ghi' ngodâ panèka, kabbhiyaghi. Kabbhiyaghi segenap kemampuanmu kaangghuy menjadikan dirimu lebih baik. Nah, dhân-padhânna kaulâ nèka. Dhâbuna Kè Muslim, alama. Mon cem-macem Kè Hodri nèka makè konjhângan nem kalè, pèttong kalè saarè samalem kellar ghânèka ghi'. Kèng mon cem-macem kaulâ, dhâbuna Kè Muslim, ta' bisa kaulâ pon. Pong-pong ghi' ngodâ. Tapè makè ngodâ padâna panèka ta' kennèng sapaksa kèya, dhân-padhân pajhât. Règhu kèya. Aduh, kaulâ neng jhâlân awayan, neng jhâlân awayan. Èsoro ghântè ka nè'-binè', ta' tao nyetir. Wah, repot. Ini kan dhân kaulâ mator. Wah, kaulâ bân ajunan minimal sè ghi' berjiwa muda nèka, sè ghi' èparèngè kakowadhân bân Ghustè Allah untuk ke masjid. Ngantosan apa? Bapak Ibu sè ta' ka masjid, sè jhât pèra' ka masjid karena bâdâ sajadah fajar nèka. Misal, kèng jhân kaulâ yakin jama'ana bânnya' è ka'dinto. Insyaallah. Insyaallah. Napa kan pemukiman padat penduduk nèka. Ta' jhâu, bhunten. Ta' jhâu, bhunten. Wah, ta' kèra kabuwâ. Nèka kan normal la neng masjid-masjid, karpet kan itu kan ta' full ka budi. Nèka full sampè' ka budi. Nèka berarti èngghi. Terutama lakè'an. Terutama lakè'an. Tadâ' amalan sè lebbi ètegghu'i bân Kanjeng Nabi èbhândhing bân solat ka masjid, tidak ada. Tadâ', Pak. Tadâ' amalan sè lebbi mandhi èbhândhing bân solat ka masjid, tidak ada. Mèlana jhân kaulâ serrèng aghâjâ' dhika-dhika panèka. Kaulâ serrèng aghâjâ' dhika-dhika panèka. Mon bâdâ ana' èdhikanè orèng seppo, bâdâ ana' èolok bân orèng seppo, ngèdhing kèng ta' nyaot, nèka ra-kèra ana' sè toro' oca' napa dhârâka nèka? Enten, nèka jâwâbhânna nèka penting, Pak. Jâwâbhânna nèka penting. Orèng seppo lok-ologhân takèr tello kalè èparanyèng, ngèdhing kèng ta' nyaot. Nèka ra-kèra dhârâka napa toro' oca' nèka? Jhâ' bâ-obâ jâwâbhân nèka. Jhâ' bâ-obâ, dhâggi' mè'. Mangkèn sabâ' ka kasus laèn. Mon Allah lok-ologhân ka manossa lèma kalè saarè samalem, ngèdhing kèng ta' nyaot, èonjhâng kèng jelas tadâ' lako kèng ta' hadir. Nèka maso' sè dhârâka napa sè ta'at nèka? Jhâ' bâ-obâ jâwâbhânna. Ndak, kita identifikasi diri kita sendiri. Ra-kèra berdasarkan kesadaran kita, kita ini termasuk rèng-orèng sè sebetulnya berada di jalan ketaatan atau masih jauh dari kata taat? Jhâ' rèng kadhâng sè ta' ka masjid bânnè kèng polana sibuk. Ko'-roko'an. Ko'-roko'an. Lha, ra-kèra orèng dhârâka nèka, ra-kèra mon dhârâka nèka sè pantes sowarghâ napa naraka nèka? Enten torè jelas. Nah, ndak kita identifikasi diri kita. Nah, mon cem-macemma sobbhu nèka, cem-macemma solat subuh, apa yang menghalangi kita untuk tidak solat subuh ke masjid? Apa? Ngoca'a lesso bân lako, la samalem tèdung. Ngoca'a panas, arèna ghi' ta' metto. Ngoca'a sibuk bân lako, alako napa jhâ' bhâreng bu-sobbhu? Yang menghalangi kita untuk tidak hadir ke masjid apa? Diri kita sendiri. Ètarè' bân Ghustè Allah. "Hayya 'alal falah." Sè terro ka pojhur, sè terro ka ontong, ya dâ'enna'. Lho, kita lho ta' nyandher. Allah la matabâr, sè terro ka pojhur, sè terro ka ontong, ya dâ'enna'. Kita sè ta' nyandher. Nah. Sènga' nèka-nèka pas, "Ya Allah, mandhâr-mandhâr èpamaso' ka sowarghâ tanpa hisab." Iyâ. Ma' laju dâpa' tanpa hisab, tanpa hisab. Nyèng yolok ta' nyandher. Kaulâ sering menyampaikan itu, Pak. Kadang jhân kaulâ memberikan perbandingan dan padâna panèka. Orèng asolat neng è compo', padâ du raka'at sobbhuna. Bân bâktona padâ dâri terbit fajar sampè' sebelum terbit matahari. Padâ bâktona, padâ du raka'at. Abiddhâ padâ. Bhidhâna pèra' bâdâ orèng sè èsto, bâdâ sè ta' patè èsto ka Ghustè Allah. Sè èsto melangkahkan kakinya menuju masjid karena yakin Tuhan sedang menunggu kita dengan Rahman dan Rahimnya. Ya, mèlana jhân kaulâ, mari sambi ghi'-ghighi' polè. Ra-kèra jhât pas aomorra odi', ta' abhâjângnga ka masjid sakalè. Ngantosa matè nèka sè bhâjângngaghi masjid, ghi. Ngantosa matè. Ayo, bâdâ napa? Sambi ma' pas cè' sokerra bân masjid, masjid nèka sala napa ka sampèyan? Ma' jhâng-onjhâng lèma kalè saarè samalem pas ta' hadir. Toman andi' sala napa? Nyo'ona sapora mon bâdâ sala sampèyan masjid. Coba andi' sala napa, Mas? Jhâ' rèng tatangghâ jhâng-onjhâng hadir, sè biyasana alako ka jhâuna molè karna ta' nyaman bâdâ jhâng-onjhânganna tatangghâ. Anèka masjid ajhâng-onjhâng, pas lèma kalè saarè samalem. Ta' nyaot sakalèyan bâlâkkana. Nah, ta', coba bayang, jhân kaulâ serrèng mator èman ka'dimman. Orèng asolat neng è masjid beda kelas bân orèng sè asolat neng è compo'. Walaupun sama-sama sah menurut ilmu fikih, kèng beda kelas. Padâ bân orèng aumroh, ko. Orèng aumroh nèka, mon aumroh noro' sè 50 juta, bhidhâ bân sè noro' 15 juta. Makè padâ dâpa' ka Mekkah, ka Madinah, fasilitasnya beda. Mon noro' sè 50 juta, ro, ta' osa nèrèt koper. Aro la bâdâ porterra, pabânnya' sampèyan ngèbâ rèng-bhârâng. Mon noro' sè 50 juta, adâ' alèm bhâi. Karè ko'-roko'an bân noro' jhâlân, aselfie dâ' nèka. Kèng mon noro' sè 15, kaulâ ta' abân ta' travel nèka, kaulâ ta' andi' travel. Nèka pèra' permisalan. Kèng manabi ajunan noro' sè 15, jhâ' patè nya'-bânnya' ngèbâ lè-ollè. Oke. Bânnè pèra' ètèrèt, èkakalong koperra bân sampèyan. Èngghi, nyangsara. Napa polè sè 15 ghi' 5 jutaan sè majâr. 10-na ghi' ècècèl opama. Oh. Beda. Beda. Kennengnganna neng è Pullman, mon sè 50, roh. Neng è Zamzam Tower, neng è Pullman, ta' osa manjheng mon pèra' terro nangalè Ka'bah sampèyan. Sambi dung-tèdungan neng è hotel, poko' endâ' mokka' ka jendela, mèrèng nga' nèka ka bâbâ. Ongghu nangalè Ka'bah bâdâ orèng atawaf neng è bâbâ. Anapa polana? 50. Oh, beda, jhâ' 50. Makè ta' niyat entara ka Masjidil Haram, poko' endâ' tatandhung neng è bâbâ hotel, wa. Takan taka' mata bârângka'. Gluddhuk, ghulu'en rowa, labun rowa langsung dâpa' ka lèmpèrra Masjidil Haram. Makè ta' niyat sè entar ka masjid. Anapa polana? 50. Beda kelas mon 50. Mon sè 15, jhâ' dung mata tandhung, ya. Bânnyolongku. Lè, paghi' orèng sè asolat ka masjid bân asolat neng è compo', bedakah fasilitasnya di akhirat? Jelas beda. Pasti beda. Ya, bhidhâ orèng sè èsto ka Allah bân orèng sè ta' patè èsto ka Allah. Beda. Beda. Lakar neng è dhunnya katon tadâ' bhidhâna, karna iman bânnè malolo urusan dhunnya. Iman panèka yang terpenting adalah urusan akhirat. Ajunan sè memperjuangkan diri, alabân napso kaangghuy dâpa' ka masjid, Bhidhâ ghu'-lagghu' nèng è ajunna Ghustè Allah. Makè orèng laèn co-ngoco, abâ' pagghun memperjuangkan diri kaangghuy dâpa' ka masjid, laèn ghu'-lagghu' è ajunna Ghustè Allah. Beda. Kaulâ takèr aghâjâ' sanèka. Lagghu' orèng sè biyasa asolat è masjid panèka èpalangsung bân malaèkat. "Bâ'ân, bâ'ân, bâ'ân," can malaèkat. "Cè' langsung, bâ'ân." "Bâh, nèka kaulâ, malaèkat." "Iyâ, iyâ, langsung, langsung. Ongghâ." "Nèka ta' osa antrè-antrè bâ'ân, ya, ta' osa, langsung, langsung." Can kancana malaèkat neng èdhi'in. "Bâh, rowa sapa ma' kennal, bâ'ân?" "Arowa sè biyasa lako bâdâ è masjid rowa," can malaèkat. "Juh, ma' takèr tengngen jâ' sapa'an sè bâdâ neng è masjid." "Iyâ, tengngen," can malaèkat. "Jâ' ta' toman bânnya' sè bâdâ, mon ta' katello ya kalèma pèra' sè bâdâ è masjid. Arèya ghi' karè tatello aghi' èsarè bân ko' jâ' bâdâ è dimma'an." Laèn, fasilitasnya beda. Mari kita identifikasi diri kita sendiri. Ra-kèra kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè èsto napa bhunten ka Ghustè Allah? Orèng sè jhât èsto ka Allah, èpalaèn bân Allah bân orèng sè ta' èsto. Beda, Pak. Beda. Sebetulnya sederhana odi' nèka. Kèng karna kadhâng kaulâ serrèng mator. Dhuhur bân asar ta' ka masjid, alasanna sibuk bân lako. Maghrib bân Isya ta' ka masjid kèya, alasanna lesso polana saarè bhenteng alako. Tapè jhâ' ètanya'aghi ollèna lakona ro ta' ètemmo jhâ' dhâddhi apa. Sombhângan masjid ta' nyombhâng. Èsoro akurban, ta' kurban sakalè, padahal alasanna sibuk bân lako takèr ta' mangkat ka masjid. Ètanya'aghi ollèna lakona bân Allah, mè' akurbanna sataon sakalèya. Tolos ta' akurban, mèkkèr-pèkkèr sibuk bân napa kaulâ bân sampèyan? Masa kèng sibuk karebbhâ dhibi'? Pèra' alakowa. Penting nèka, Pak. Halo, Pak Bapak, terutama Pak Bapak. Pak, pèra' alakowa malolo. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sè palèng bânnya' malalai ka manossa, sè palèng makèpa' ka omorra manossa, po'-nompo' dhunnya mon èpaghâmpang. Bânnè alako, pèra' èpapolong, kèng ta' ètemmo jhâ' èghâbâyâ apa. Bâdâ orèng mènta bhântowan, ta' abhântowa. Dhâddhi ghâbâyâ apa dhunnya rèya? Bâdâ masjid mènta sombhângan, ta' nyombhâng. Dhâddhi pèra' èpapolong ngènè, èpapolong, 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 alako malarat, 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 matè, Pak. Dhâddhi judul lalakè'an odi' rè, Pak, malarat pèra'. Malarat, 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 matè. Aduh, binè sèttong. Ghustè Allah, Pangèran. Bâh, mon binè'an alako malarat, pendhânan, Pak. Kalambhi alan-somalèn. Hah? Bengki, kan? Lengngenna èghellângè binè'an. Pèpèna ètapokè beddhâ' bân binè'an. Arèya-rèya, ya. Allah, Pangèran, takèr bu kalabhu ta' ètemmo jhâ' abârna apa. Takèr abârna apèt paol padâna rè. Senneng ta' senneng? Insyaallah. Mon dhân padâna kaulâ nèka, jhâ' rèng dung-tèdung neng è mobil. 80%, enten, ah. 60% odi'na kaulâ nèka bâdâ neng è lem mobil, tèdung neng è mobil. Masjid ka'emma sè ta' toman èangpongè akemmè bân kaulâ nèka. Jhâ' rèng cèddhi' odi' neng è mobil. Èpèkkèr, dhâddhi pas pèra' malarat, dah. Nah, alako, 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 alako. Matè. Binè'an kalambhi alan-somalèn, mon lakè'an rèya. Cè' jhât kalambhi sè bâri' sè èangghuy nèka. Allahu Rabbi. Ayo kèr-pèkkèr, Pak. Masa' pèra' ollè malarat? Bâdâ masjid ta' nyombhâng. Bâdâ tatangghâ bhuto, bâdâ kèng ta', anu, ko' bânnè tadâ', Dè', ongghuna. Bâdâ, bâdâ kèng maksoddhâ mè' bâdâ kabhutowan. Iyâ rowa cerrè'. Sè èkoca' cerrè' nèka, bâdâ kèng kabâtèr mè' bâdâ kabhutowan. Padahal ta' ètemmo jhâ' bâdâ kabhutowan. Positif cerrè' rowa. Èngghi, nèka kan pèra' alako malolo, èpapolong pèra' jhân. Èpapolong. Lakè'an. Pèra' alakowa malolo empèyan. Coba empèyan palèman. Tèngghu lamarina. Mè' bâdâ kalambhina sampèyan neng è dâlem? Adâ'. Adâ'. Kan kaulâ kalambhi potè malolo. Nah, kaulâ kan kalambhi potè malolo nèka. Coba tèngghu èssèna lamarina empèyan. Kalambhina binè kakabbhi, Pak. Kalambhina lakè'an nèka ta' terros ka lamari, pèra' ambu ghân budina labâng. Marè èangghuy bukka' èpakaè, dhâggi' èangghuy. Padâ. Padâ loset-loset èsassa, marè èsassa èpakaè polè nèka. Masyaallah. Padahal sè palèng malarat. Dhâddhi pèra' ajudulla malarat odi' nèka. Ah, ra-kèra ollèna lakona kaulâ, ma' lè ta' pèra' ollè malarat. Ayo, sisakan hidup, sisakan ruang dan waktu kita kaangghuy mènta akhèrat ka Ghustè Allah. Ta' abit ka masjid nèka, tarètan. 15 mennit dâri adzan ka iqamah. Mon bân solat sè palèng abit 20 mennit, ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Alako pon molaè pokol 7 ghu-lagghu. Bâdâ sè mangkat marè sobbhu. Bâdâ sè pon nga' rèya sabellunna sobbhu. Kaulâ serrèng kaulâ. Kaulâ kan serrèng acarèta, kadhâng tatemmo bân orèng sabellunna sobbhu, sè lakè' neng è bunadâ' nga' nèka, nompa' sepeda motor, jit-ngonjit, tager ta' nemmo kennengngan. Sè binè' neng è bun-budi nga' nèka, nettang, è tengnga'an ghedhâng, è parangko padâ. Sabellunna sobbhu, masyaallah. Mandhâr èkarajhekkèya orèng jhâ' enten. Bânnè kaulâ nyalèya. Ma' mon ka dhunnya, padâ odi' kaulâ bân sampèyan. Ma' mon ka akhèrat, ta' nemmo bâgiyân. 15 mennit pèra' asolatta ka masjid nèka. Sè la sanèka sè dhâddhi lantaran salameddhâ kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' neng è ajunanna Ghustè Allah. Paollè nèka, pakennèng nèka. Ayo, sè jhât ghi' ta' ka masjid, catat tanggal dan waktunya. Sè ka masjid, sè ka masjid, coba. Ta' osa todus, ta' osa todus. Kaulâ bân, "Ya Allah, ma' iyâ ongghu, ya, rèng ko' jhât pas ta' ka masjid sakalè." Kadhâng bâdâ sè beralasan, anu, Kè, ghi' ta' tabukka' panèka kaulâ mangkèn. Sè mokka'a sapa? Cè' rèng tadâ' rèng ngèntep. Pèra' ongghâ ka, sè mokka'a sapa? Anu, hidayah ghi' ta', la ta' la hidayah sè sala, karè. Hidayah sè sala. Kèra cè' pèra' urusan ongghâ ka masjid panèka. Dhâddhi sètan. Bilâ maso' Islam, kan? Ya, kancana kadhâng dhâddhi sètan. Pon niat, pon. Pon can rèng Madhurâ, pon bhârenteng sè mangkadhâ nèka, pon. Tatemmo bân tatangghâ. Dâ' emma, Lè', ma' ko'-songko'. Tara ka masjid, Ka'. Alhamdulillah, can tatangghâ. Ya' la maso' ka sowarghâ ongghu tang tatangghâ la. Sebbhuttaghi kèya tang nyama dâpa' ka masjid, Dè'. Sebbhuttaghi ko' mon tapalang ngentèla ka sandhâlla lagghuna sadhumalem. Mon bâdâ tatangghâ padâna nèka, cekkel, Pa'. Anèka sètan sè ta' bisa nyèngla kalabân cara èmaca'aghi ayat kursi, ta' bisa, tan. Ta' bisa nèka, tan. Sètan ngèdhing adzan nèka buru, kèng mon nèka ngèdhing adzan, akamat nèka. Ta' bisa. Lho, kadhâng sè sial bânnè tatangghâ, ana'. Ana' sè sial. Ngaghâ' anes-dines asongko' napa, dâ' emma'a bân, Pa'. Tara ka masjid. Ya Allah, bâdâ apa, Pa'? Ma' la ka masjid satèya. Iyâ. Jawab dengan tegas, Pa'. Bâh, dâteng Islam apa'an la berarti? Entar ka masjid èkasiyal bâ'en. Ta' osa rè dâteng Islam malah. Mon kèng pèra' abâlâ ka masjid, la ta' osa lèng-alèngè. Dâ' emma, Dè', ka masjid. Selesai. Ma' bâdâ orèng Islam todus sè entara ka masjid. Ma' bâdâ orèng Islam todus entara ka masjid. Koduna orèng Islam panèka sè todus, abâ' ngèdhing adzan, pagghun ko'-roko'an ta' ka masjid, arowa koduna sè todus. Ya, tasalèp ongghu kaulâ bân ajunan nèka, Pa'. Ghi-pangghi dhâggi' dhuhur nèng masjid. Bismillah, mandhâr bâdâ barakah bân manfaatda. Mandhâr-mandhâr èpatapangghiyâ polè bân Ghustè Allah nè parpangghiyân-parpangghiyân sè laèn sè langkong samponna. Kèng jhâ' pet-rapet, Pak Ji. Jhâ' pet-rapet, ghi setengah taon jadwal apa adâna panèka. Wah, Bismillah, mandhâr parèngna sehat. Bismillah. Saka'dinto, sakadhâr panyombhâng ponapa sè bisa èatorraghi, kèng abdhina ta' bisa terros sampè' selesai acara manabi ghi' bâdâ ini itu, karena pokol 6 jhâng-onjhângan, Pak. Pokol 6, bân teppa' ka ghuru kaulâ nèka jhâng-onjhângan, bân Pak Ji Sugiyatno nèka. Saka'dinto, korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.